transaction radyo. Oo. Diyan mayong hapon kayo mo, yes. Go ahead, yes. Ano yung gusto mo istoryahan? Sir Frank, I'd like to talk about this one. Nagambal ang PSA, meron kita inflation rate for this year, nagalabot sa 6.1%. Meron nagambal nga sa 2018, 6.9%. But ang problema, tao wala masyado kayong tsinde. Ano gid bala ang ginatawag naton nga inflation? Diyan, diri sa idalom, labi na gid. Kung ari ka sa tawag naton, bottom 50% bala, nga either minimum wage ka malang earner or pati self-employed. Wala siya nakaintindi na sa ginampal mga inflation na, stagflation na, consumer's price index, wala na. Oo. So, dapat kung ikaw, sang tawag bala daw, press secretary ka, ikaw ang gatag information sa alin sa Malacanang o alin sa Puan, dapat magambal ka sa lingwahe ng tao dari sa dalom, labi na git ang mga magagmay. No? So, ang pamangkot mo, may inflation bala o wala na nang ining tawag na inflation. Yes. Amo na. Oo. Okay. Normally, ang inflation na tawag na related directly sa presyo. Normally, ang aton basic na mga adlaw-adlaw ginagamit ta. Ang mo nga fuel, oil, di mo pagkaon, no? Di mo bayo, no? Okay. Ang basic essentials dara na sila mo nang sila na consumer price index o basket of goods kung sila ang bini including services. Okay. Kasi ang ordinary nga tao, nawala niya malang nasubong, ang iya plating, ang iya suga, ang iya tubig, kag pagkaon. Oo. Kasi, aring ikuasugit ko si mo. Kami monitor binisi kami, no, para sa amon nga mga projection sa amon nga negosyo. Okay. Sang antis-COVID, Manguton mong isawa mo, ang manok da, 135 kilo. Tubong, tanaw sa merkado. Merkado ka lang tao, kay kita sa merkado, kita gabakal. 150. Okay. Amo ng saka, ya. No? Almost doble. Ang pork, anay, bakal ka na, 220. Tubong saka ya, 310 na. Oo. Ang buga, ang isda na makabakal ka 150. Subong, ang pinakabarato mo, 250. Amo inang natawag na inflation. Ang pagsaka, no, sa essential, especially hindi mo pagkaon. Ang buga, subong, to anay, 42, Mayo na. Subong, gadabot, 48, kag 50. Okay. So, amo nga ang pagsaka, amo na tawag na inflation. Ang pagsaka sa essentials or basic mo goods or commodities. Okay. Ang amo nang itong paglantaw sa dalom niya tao yan. So what's siningon sir, basically kung diri sa aton sa mga regular nga mga individual magsiling ka inflation, amo ni sa pagsaka sa presyo sang mga balaklon sa isa ka tion or over a period of time. Sir, damo gambal, ano man nalabot namon sa inflation diri sa Bacolod, diri sa Negros, apektado kami na? Apektado ka, kaya hindi mo nga isda na 150, 250 na. Okay. Kaya hindi mo nga sweldo, gagamay, may erosion sa purchasing power mo. Natani, sa isa ka simana, makakompra ka isa ka linggo, pwede na for 1 week mo, natudaan. Tubong, ang isa mo kalibo, good for 3 weeks lang. Nagamay. So, muna tinaon niyang imo purchasing power. Okay. So buot silingon sir, kung ikaw isa ka pumuluyo, hindi ka magsiling nga bay ng inflation na wala mo nilabot kay apektado kagid ya. So sir, sa inyong hanay sa MBCCI, anong ginalantaw niyo sir nga mahimo o maapekto or apektuhan sining inflation nga nagsaka na naman? Anong posible nga ginalantaw niyo nga mapagbag-o or balantayan sa publiko sir? Hindi ang publikong mabantay, una gid siyang gobyerno. Like DTI, Department of Agriculture, ang aton DILG, upod ang LGUs, pwede na sila
makabutang sa suggested retail price, Okay. no? Para nga ato ang presyo nga dugang ya pagitan negosyante medyo dutay nga abuso ma-kontrolar. Mo? Okay, so Oo. meaning sir, the first thing nga dapat obrahon bangod sa inflation is to make sure nga ang DTI dapat lastar ka mo pabalo nyo sa publiko pilagi ang SRP sa mga produkto nga ini. Dapat ang gusto, at least ma-avoid ato ang mga abuso sa mga negosyante. Sa Okay. mga pamantang negosyante, pagka sa ringa sakang tudo dahil naman pasaka. Tingnan siyempre sir Pero ka. para ang gobyerno, Oo. tipo na yung gobyerno, kompleto niya dahil hindi ang saka dapat, siya 2 lang kapiso, sa imo saka, yan 5 kapiso sa sobra. Oo. Okay. So, ano na ay may gobyerno kita kay supposed to be ang gobyerno regulatory body. Siya ang maprotect ng tao. Okay. Amo nang ublan nila. Sisteman nga kon like pagkaon, pwede mabutang strike sila. Lang ka mo anay husto ha. Ista ka mo da. Okay. Oo. So ang first sir, ang gobyerno, again sir, Klarong ko lang sir, ang first step dapat sa obrahon sa DTI or sa gobyerno is to make sure nga ang publiko kabalo kung pilang SRP. Ikaduha, they have also the authority nga magbutang price freeze nga hindi pwede ka pasaka drak lang anay. Ikatatlo sir, anong pwedeng obrahon? hindi. Ang una ginobraw sa gobyerno, i-determine niya based sa mga ingredients ang mga produkto din, no? Kung mga manufactured product, every time ng page, i-determine sa gobyerno, pila dapat ang presyo, uno yan ay. Now, kung ma-determine niya nga amuning presyo, dapat masinsya ang saka nyo, ang ginansya nyo, mula niya anay, oh. So, muna. Okay. I-set siya anay, i-regulate siya anay, para hindi matamaan ang tao. Okay. Then, after sila, taon niya, kung may kwarta pang gobyerno, siya okay. Para nga hindi man kamo matamaan nga negosyante, i-subsidize ko anay inyong nga gasolina. O, dahil yung ginabuhat siya sa kuwan, sa atong mga driver, sige, para hindi ka mo pangayo sa katudo, nagahanda ka mo na allowance, subsidize siya bala. Okay. Kaya ka mo nga mga kuwan, sa farmers, sa fishermen, nagahanda man ka mo allowance, para nga hindi ka mo magpasaka tudo presyo. O kung i-regulate yung inyong presyo, hindi man ka mo magtamaan. So siya, kamo nga produce pagkaon, i-subsidize ko, para ang kadamaan, the whole community, hindi matamaan siyang kamahal. Amo na ang ginaubra sa presyo. I-regulate ko, pumuligan tamang ka, hindi ka man maperdi, hindi ka man matamaan. So sir, finally, kung ikaw naman niya nga pumuloyo, apektado ka sa inflation, sang sinipagsaka sa presyo sang gatong, ano ang pinaka-advice nyo sa ila, sir? Ilabi na subuong tigkriwi gid, duga kiwi gid ang sulang kag ang ba sa klabanan bangod sang pagsaka sa mga presyo, sir. Una-una gid is kung makapangita ka second job o second business para magdugang kita mo. O kon taon mo, isa-isa, taon mo ang gasto mo sa balay mo, isa-isa. Pwede nga, ini nga gasto, pwede ni, eliminate na lang. Hindi man ko niya may sakit, di ko niya bakay, kung di ko niya mabakal. Or ini nga balaklon, o di ko niya mapangitaan sang barato-barato, cheaper substitute. Or i-reduce ko ang volume. Those in short, makostating ka. Yes. So meet mo ma-reduce. So buot sila kung sir. hindi ka makapangita dugang income, hindi mo gasto kung kulahon mo. Kasi mo, inom ka 4 ka serbisay sa kagabi, mo, doon ko na lang inday. No? Hindi naman. Sigarilyo mo, tunga na lang sa ha. Pero ayon mo man si Mrs. Ako mabungin ka nga kung sigarilyo kung servisa, pero pwedeng imo nga lipstick, buhinan mo man. Sakto na lang niya pagpapula po. Oo daw, amo man kabataan mo. Toto, hindi na lang anay na nagwali ng mahal ka sapatos. Adidas, Nike, no? Mga branded. Toto, ano lang anay ha, ng class A, class B lang tanay, dumamo lang labi. Correct. Amo na, in short, kontrola na yung back to basic anay. Ganit. No? Sige. Sir, anyway, before ko mag-end, mangkutong ko lang liwat, ipa-confirm ko lang ang pritihan naton sa mga fast craft. Sir, kamusta sa inyong part sa Wisam? Nag-increase ka mo last week, gali? Last 2 weeks ago pa, dugay na. Itong sunod-sunod ba lang na-increase ito nga 40 katagas. Oo. Pero anyway, na kami ka-expect na mapasaka kay
ikaduwa na ning simana nga sige panaog man. Sige bay pa nga tayuyo naming panaog ng krudo. At kung tayuyo ng panaog ng krudo, amo na nga magiyogid ang aton DTI, ang aton DA, aton DILG. Kaya dapat pag panaog sa krudo, manaog ba ng ila presyo? Gani man. So, paano pag iyo? So, kaya sa subong wala pa diyo, i-secretary. Amo na. Wala ta gobyerno, halin daw 4 na ni kabulan, halin Mayo, eleksyon, why na gobyerno? Oo. Asa subong? Pagka July, why pagid gobyerno, kay why sa kapungko. June, July, why pagid, sa kapungko. Subong, July, bago na kapungko, why pa may mapurmang kabiniti, gani. Gani. So, siguro makasita, working government, siguro mga Agosto, September. Oo. Sir, so, buot silingon, pilagin saka nyo, sir? Again? Pilagin pa saka nyo sa plitihan, sir? 25 pesos. Okay, 25 pesos from pilagan na sang regular rate. Nautod ang linya, guro ni Sir Frank. Anyway, last and final steps, gina-confirm to na mga ka-aksyon. According sa kay Sir Frank, may 20 pesos nga increase last 2 weeks sa ilang plitihan. They do not expect anymore nga may dugang pagid nga pagsaka sa presyo sa plitihan sa masunod nga simana mga ka-aksyon. Kaya tiyambal nila do amat-amat, kaya man nagadabo ang presyo sang gatong. Kaya today gani, actually tomorrow, may 5 pesos nga decrease. Sir, pilagay gani, Sir, ang inyong rate before kamo nag-increase? Ang aton nga tourist nga aircon 475 pinagdugangan sa 25 di 500 tubong. Oo. Okay. So 25 pesos increase and we do hope nga hindi na. Pero ang trips naton, sir, regular trips Japon magindugang kamo kun wala. Di wala di way ka man gabiyahe na, tutay kayong gabiyahe. Oo. For 2 round trips lang. So anay pito na. Kay sila said ang purchasing o buying power ng tao nagdubo. So, aral lang anay sa pagkaon. Ang panglagaw-lagaw, pagkatito sa Iloilo, wagid umigigit, wagid subong kwarta para na. Gani. Oo. Sige. Sir Frank, ito lang ang mga amigo mo da nga damo sa kwarta, di mo lang naslang gabuhi sa amon. Sige lang, sir. Dason kita naman Manggani, oo. Sir Frank, thank you so much gid sa tempo mo diri sa Action Radio. Good afternoon. Good afternoon man dyan. Salamat man sa team ko. Diretso